Де беркате догӀийла шу, бераш. Тахана вай дӀахьур ю нохчийн меттан дешаран урок. Урокан тема ю Хасаев Хьасана язйина дийцар «Хьуьнан акхарой бӀаьста». Берашна Ӏемар ду нийса а кхеташ, яздархочун дог-ойла а гойтуш, текст еша а, текстера цхьацца аларш талла а, хьехархочун хаттаршна жоьпаш дала а, Ӏаламан тидам бан а. Шуьга ду маршалла, хьомсара дешархой. Дехийла, ирс хуьлда, ховшалаш шу охьа. Могуш-маьрша шу гар дийнан беркат ду. Ӏилмане шу кхийдар мах боцу совгӀат ду. Бераш, хазачу дог-ойланца дӀайолае вай урок. Хьалхарчу урокехь Ӏамийнарг карладоккхур ду вай. Хьалхарчу урокехь вай Ӏамийнера Саракаев Хьамзата язйина дийцар «Мамина совгӀат». Цуьнан коьрта турпалхой Лиди, Салмани дара. Дела реза хуьлда и дийцар Ӏама а дина, и схьадийцинчарна а. Шайн белхан тетрадаш дӀа а даьллий, таханлера терахь а, тема а дӀаязъе. Хасаев Хьасан хьуьнхо а, яздархо а ву. Цо язйина хьуьнан къайленаш а, Ӏаламан мукъамаш а, иштта кхидӀа а дийцарш. Ткъа тахана вайна довзар ду цуьнан дийцар «Хьуьнан акхарой бӀаьста». Вай и дийцар шина декъе а дуьйцур ду. Цуьнан чулацаме хьаьжжина, шайна хьалха шайн кинишкаш охьа а яхкий. Дийцар дӀадолуш хьалхара дакъа алий билгало е. Хьалхара декъа тӀехь вай доьшур ду ченах лаьцна. Цо Ӏа муха доккху, кӀорнеш маца дуьнен тӀе йовлу, цо уьш муха ларйо, церан терго йо, ча маца кхераме ю, цо хӀун юу. Кийча дуй шу ладогӀа? «Хьуьнан акхарой бӀаьста». Арахь йовхо хӀоьттича хиира чен. Ӏаьно наб еш Ӏиллина, самаелира иза. Шен хӀусамера арайолучу хенахь, иза кенах йолуш хуьлу. Цунна тӀера охьаюьйлу тӀаргӀан баргаллаш. И тӀаргӀа хьуьнан кегийчу дехкаша шайн бенаш дан дӀакхоьхьу. Ара а яьлла, дӀайолаеллачу чено хӀун до? Иза уггар хьалха зингатийн туьйлиг лаха йолало. Иза кара а йой, барз бохабой, цо хазахетарца хӀаллакдо зингатий. Шен хьалхара ши ког тӀе мотт хьокхий баша а бой, сихделла лелаш долчу зингаташна юкъа а буьллий, тӀе зингатий лоьтуьйтуш, чено уьш дуу. Уьш кхачам халлалц, шена и болх бой, лелайоьду иза. БӀаьста ча дера а, меца а хуьлу. Цо дуу моьлкъарчий, пхьидаш а, хьонка а. Меттан чено акха газа а, бежана а юуш меттиг а хуьлу. Стетан чено, Ӏа юккъе ма-дахханехь, шен бенахь ши кӀорни йо. Цо уьш ша цхьана агӀонна тӀе а юьжий, дукха леррина Ӏалашъеш Ӏанийра йоху. Шен коьртаца а, хьалхарчу когашца а йохъеш, шурица кхобуш лелайо. БӀаьста кӀорнеш цӀара а йовлий, цаьрца цхьаьна хуьлу нанача. Нанас шен кӀорнеш Ӏамайо лаьттара шайна ижу лаха а, цхьацца орамаш а, цӀазамаш а. Нагахь кӀорнешна кхерам болуш хӀума далахь, нана кийча ю уьш ларъян. Цуьнан дера а, оьгӀазе а, майра а хиларан доза дац, нагахь кӀорнешна кхерам балахь. Ча адамашна кхераме яц. Чено шен кӀорнеш ларъеш бен адамца дов ца до. Кхоччуш бӀаьста яьлча, черчий меца ца хуьлу. Цу тӀехь дӀадолу хьалхара дакъа. ХӀинца вай чулацам тӀехь болх бийр бу. Маца арайолу ча шен бенара? Оцу муьрехь иза муха хуьлу? Схьалаха жоьпаш текст тӀехь. Арахь йовхо хоьттуш, йолу ча шен бенара ара. Цу хенахь иза кенах йолуш хуьлу, кенах йолу бохург тӀийра а, тӀаргӀа а туьллуш, охьаоьгуш, керла тӀаргӀа болуш. Цу хенахь иза меца а, дера а хуьлу. ХӀун ю чено дуьххьара юуш ерг? ДӀаешал и меттиг, схьакараял. Иза дийцар тӀера шолгӀа абзац ю шуна. Арахьа а яьлла дӀайолаелча чено хӀун до бохуш тӀера йолалуш? Муха Ӏалашйо стечу чено шен кӀорнеш? Цо уьш ша цхьана агӀора юьжий? Шен коьртаца хьалхарчу когашца йохъеш, шура а яош, Ӏалашъеш кхобу-кх. Цо уьш хӀун дан Ӏамайо? Шайна ижулах цхьацца орамаш а, цӀазамаш а. Ткъа мацахула ча адамашна кхераме. Нагахь санна шен кӀорнешна кхерам балахь, тӀаккха адамашца дойне яла а кийча хуьлу. Цу тӀе кхаччалц ча адамашна кхераме яц. Ткъа хӀинца шолгӀа дакъа доьшур ду вай. Мичахь сойцура? Циггара дӀабилгалдоккху шолгӀа дакъа. Апрель-май беттанашкахь нана барзо кӀезий до. Хьалхарчу шина кӀирнах кӀезий къора а, бӀаьрзе а хуьлу. Баттахь сов юххера дӀа кӀеззиг йолуш, цо ши шурица кхобу уьш. Ши бутт кхаьчча, кӀезий жижиг дӀадолало, уьш сутара а, ца дузуш а хуьлу. Цундела хуьлу берзан кӀезий угӀуш. Дуькъачу, кӀоргачу Ӏин чохь я хуьнан хотешкахь хин гена доццуш хуьлу берзан Ӏуьрг. Цо цкъа а ца йо шена хӀусам. Кхечу экхано тесийтина хӀусам шена тойой, кечйо барзо. Цхьогал я даӀман хӀусам тойо цо шена. КӀезий кхиош, кхобуш, дакъа лоцу боьршаш барзо а. Нагахь кӀезашна кхерам балахь, берзалоша уьш чӀогӀа лардо йоккхачу майраллица. Нагахь церан хӀусам тӀе адам кхаьчча меттиг хилча, берзалоша шайн кӀезий кхечанхьа дӀакхалхадо. Берзалоша зе до хьуьнан акхарошна, уьстагӀий, бежанаш хӀаллакдо. Ткъа хӀинца чулацамна тӀехь болх бийр бу шолгӀачу декъан. Маца до барзо кӀезий, дӀадеша цунах лаций. ШолгӀа дакъа дӀадолучу юьххьехь ду цу хаттарна жоп. Апрель-май беттанашкахь нана барзо кӀезий до. Муха хуьлу хьалхарчу кӀирнашкахь берзан кӀезий? Хьалхарчу шина кӀирнах кӀезий къора а, бӀаьрзе а хуьлу. Муха кхиадо берзалоша шайн кӀезий? Баттахь сов юххера дӀа кӀезиг йолуш, цо шурица кхобу уьш. Ши бутт кхаьччи, кӀезий жижиг дӀадолало. ХӀунда угӀу борз а, цуьнан кӀезий? КӀезий чӀогӀа сутара, ца дузуш хуьлу, цундела уьш угӀуш хуьлу. Мичахь бо барзо шена бен? Барзо ца йо шена цкъа а хӀусам. Кхечу экхано тесна йитина хӀусам шена тойой, кечйо барзо. Цхьогалан я даӀман хӀусам тойо цо шена. Муха кхобу боьршаш барзо кӀорнеш? Иза тӀаьххьара кӀайдарг ю шуна. КӀезий кхиош, кхобуш дакъа лоцу боьршаш барзо. Нагахь кӀезашна кхерам балахь, берзалоша уьш чӀогӀа лардо йоккхачу майраллица. Церан хӀусамна тӀе адам кхаьччехь, берзалоша шайн кӀезий кхечанхьа дӀакхалхадо. Бераш, кхийтина шу? Берзалоша муха лардо шайн кӀезий? ХӀинца ойла ейша, бераш. Чено а, барзо а шайн кӀорнеш лелорехь, ХӀун тера хета шуна? Шина хьарчара а, леррина а леладо, юучуьнца а, лардарца а. Царна кхерам тӀенисбелчи, майраллица гойту шаьш а. Уьш лардан шаьш ца кхоош дӀа а хоьтту. Муьлхха а нанас, дас дендерг ду-кх и. Цундела вай декхарлахь ду вай дайшна а, наношна а хьалха. Ткъа хӀинца урокан жамӀ дийр ду вай. Муха хийтара шуна урок? ХӀун ду шуна хазахеттарг, хӀун хуьйцур дара аша? Муьлха дийцар дийшира вай? Вай дийшира «Хьуьнан акхарой бӀаьста». Мила ву цуьнан автор? Хасаев Хьасан. Стенах лаьцна дара и? И дийцар чина а, берзан а дахарех лаьцна, цара кӀорнеш Ӏалашъярах лаьцна дара-кх. ЦӀахь бан болх. Шера дӀадеша и дийцар а. Ткъа тобанашкахь цхьаболчара берзалойх лаьцна схьадийца, ткъа вукхара чинах лаьцна. Ас лардийр ду шун дийцарш, видеоотчёташ. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла.